Atu hi hika hin Pa Biak hi interview siseh cun a dangdang a herhmi vialte kha kan lung ummi vialte kha chim kan duh, biaruah kan duh. E a ngaitu vialte rak ngai hrimhrim u. Nan i sungh bak lai lo, man tampi a si lai. Zumhnak ka ngeih caah khan atu cu a hmasa bik ah Pa Biak kha biahalnak kan vun ngei lai i Pa Biak na umnak siseh cun khoika Khrihfabu dah na um cun America na khoika state dah na um timi te kha zaangfah tein na kan chim kho lai ma cun na chungkhar kong zong kha na kan chim kho lai ma tawinak tein. Si, tampi ka lawm. Tu bantukin hika ah EFBC Khrihfabu zong nih herhnak tete te khi kan i chawnbiak kho hna i keimah zong caan pek khawh dingin hika ka rak rat khawh caah khan pakhatnak bik ah Pathian min ka thangṭhat i cun a ka sawmtu nanmah cung zong lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei timi kha vun chim ka duh. I kei ka min fak cu Biak Tin Thang Lian ti si i Dallas ka umnak hi kum 18 hrawng cang. I Dallas, Texas ah ka um. I ka ngakchiat tein hin zei ka ti lai music lei he ka rak huam ngaimi a si tikah hin cawn khi ka rak duh tuk ko nain khin cawn caan le ti bantuk zong khi ka ngei kho lo tikah a hnu ah keimah tein te lehlanak te kha cu ka ngei. Sihmanhsehlaw Pathian zaangfahnak in caanṭha ka ngei i siang kai khawhnak tiang kha Bawipa nih lam a ka on piak. I mah kha tawifiannak deuh khan hei si chung rih ko sehla te. I Dallas i 2007 a dih lai ah ka phan i sushi ka tuah pah buin khan te tikhan music lei bia an lei kha herhnak te khan ka vun tel kho. I ka pumhnak Khrihfabu cu tulio hi CRC Khrihfabu ah ka um lio a si. I ka Dallas, Texas ka umnak hi cu tu Dallas, Texas ka um ka te khin ke Dallas khuapi chung khin salon khi a ki ken deuh ah khin ka um i kei he sushi le thingthei dawr tuah deuh mi ka rak si tikah khan tu zong he ka nu le ka pa siseh cun keimah a ka changtu ka naupa le a nupi le fale he khan inn khat te khan um ṭi lio hna si. Siseh, siseh, kan i lawm tuk. Mah ti si cun atu lio i hika hmun ah hin Laimi tampi zong nih thei cio hna seh, cun hngal cio hna seh ti kha kan duh. Kan siaherhnak a ruang Pa Biak hi Laimi vialte lakah zumh awk tlak zong a si, thiamnak zong tampi a ngei ti kha kan hmuh caah khan a thiamnak a kong zong cu a thiammi tete zong cu amah nih a vun kan chim lai i cun a bik in kan nih EFBC Khrihfabu zong nih hin kan i bochan taktak mi si i a zei paoh ah amah nih hin a kan tuahpiak i a tlamtling bak tiah ka ruah i cucaah cun a rak ngaitu vialte zong hmailei ah nan Khrihfabu cun nan chat cio ah tlamtlin lonak herhmi tete a vun chim laimi he pehtlai in herhbaumi nan ngeih cun amah hi auh khawh a si ko ti zong kha a chim hlan in vun chim ka vun duh i a ruang a thiam bakmi si cun kan zumh bakmi si a tuahmi cungah letṭuih bak in a ṭha tiah kan ruahmi a si caah khan tiang kha kan vun chim ngamnak a si i cucaah cun anih hi tunai zong ah vun chim bantukin music lei zong a huam cun song lei zong a thiam bakmi si cun media lei media thlahnak lei live stream lei zong ah khan a thiam bakmi si a phunphun zong kha a thiam dih caah khan amah nih mah he pehtlai khan vun chim lai i a rak ngaitu vialte ṭha tein rak ngai u law nan Khrihfabu siseh cun community a dangdang zong ah siseh tuah ding a herhmi vialte kha nan herh cun auh khawh zong a si ka te ko lai ti khi ruahnak ngeih caah khan ka vun chimmi si tu cu amah nih a thiammi hika hmun le hma a tuahpiakmi vialte chung zong ah khan tampi um cang na tein an tuahpiak rih lomi hna zong nan um sual zong ah khan cahnak ding ah nan i lak lo lo nak ding caah khan a thiammi vialte kha a theihmi vialte kha kanmah Laimi phun ca zong ah kanmah Laimi ca zong ah santlai ṭhahnem a si lai ti ruahchannak he amah nih vun chimnak caan si lai. Si. So sianginn ka kai tikah hin keimah i ka saduhthah mi cu Pathian nih a ka auhnak zong khi music lei si tikah khin te kei biakinn pakhat khat ka kal i music a ṭhat lo khin cun anmah sivang lawn khin keimah khi ka sivang. E mah ti khin cun an ka auh lo zongah khin zeitindah ka bawmh khawh hna lai timi thinlung khi cu ka ngei. Nain khan mah duh pawn cun cawlcangh cu ngah ve lo tikah khan te sinain siaherhnak thinlung kha cu ka ngei. E sianginn ka rak kai hlan zongah kaa timhmi cu zeidah si ti ahcun khi ka kaimi hi keimah ca lawng si loin khan hmailei Khrihfabu kip nih khin ke tangka ka va hmu te lai ka ṭuan lai timi si loin khin zeitindah ka bawmh khawh hna lai timi tu kha mah thinlung put he khan Pathian sin zong ka rak hal tikah siang kai khawhnak kha Pathian nih a ka zaangfah i te nikum oh sorry tukum 2025 May thla ah khan sianginn ka dih kha si. I cutikah atu ah hika hin EFBC zong ah atu hi oikhatnak ka rak rat ah khan music chimh ding ah ka rak ra i tutan hi cu sound system lei le media lei deuh kha a biapi deuh in cun cawlcangh ding in khan ka rak kan kan plan kan vun suai ṭhan tikah khan a tlam pathawng a tlamtling. I tambik ka tuahmi cu ka chim cia bantukin khan Khrihfabu cawlcanghnak ah khin 2007 hika US ka phak in hin tu tiang hi biakinn lei ah ka rak cawlcang ko nain ke ka duh ning tluk in khin ka ka tuah rua ti kaa ruahmi kha kan rak thiam thlu ve lo tikah khan zei ka ti lai a tlamtling kho deuh lo. Sanain siang ka vun kai hnu le ka vun cawn dih hnu khin cun aw hihi matin ma si timi kha ka vun theih ṭhan tikah khin ka chim bantukin Khrihfabu kip kha bawmh duhnak thinlung he siaherhnak thinlung he khan hmailei ah Bawipa sunparnak ca seh ti kha ruahchannak he khan siang zong cu ka rak kaimi si i a bik in cun sound system lei te biakinn ah sound system lei nan herhnak paohpaoh zong ah khan reset tuah ding si a te room tuning te hna phunphun kha mah kha ka tuah. Cun live stream thlah ding ti bantuk mu cucun a herh ahcun music training ti bantuk zong kha ka tuah chih ko. Sanain keimah i ti ka passion khi cu a si dih ko nain khan ti music le ti bantuk kha ṭha te cawlcangh le tuah kha cu ka saduhthah ngaimi kha si peng tikah khan tutan zong ah hin hika hin EFBC zong ah media lei siseh te cun hmai projector lei zong ah si ah zei bantuk dah budget friendly deuh tein khan a kal khawhnak ding ah khan zeitindah kan cawlcangh lai timi kha kan ni timhtuah i tu zong Bawipa thawng tlamtling dih. I ka rianṭuannak he pehtlai in cun atu mah kha ka hei tuahmi cu sound system lei cun media lei ti bantuk le live stream thlah ding ti bantuk maw mah cun pro presenter lei PowerPoint lei zong kha training ti bantuk te hna tiang kha mixing mixer training te hna tiang zeizong vialte kha ka tuah dihmi cu si i a pin lei khan cun outside in khan cun Shepherd Media timi ah khan Shepherd Multimedia timi ah khan Dallas ah ummi si ka zong ah khan connection mirang pawl he khan connection ṭha te ka ngei tikah khin zei ke thil kan herhmi kha projector si zong ah PTZ camera si zong ah a phunphun te sound system lei he AV he a pehtlaimi paoh kha man fawi te le kanmah kan budget ngeih ning le a sinpit deuhnak ding le kanmah i kan ngeihmi biakinn site zoh in khan khika ah khan thil zong cah khawh ka si i discount zong kha tampi ka khan ka tuah khawh timi kha vun chim ka duh i voi tampi cu khi Mirang kha kan uarmi hna kha cu a sual lem lo. Sinain khan Mirang kan tinak ah khan a herh lo ah tangka kan dih lo dingmi kha tam tuk kan dihmi kha a um tawn. Mah tikah khin Mirang ti paoh in khan cu a man kha double price kha si zungzal cang. Mah caah khan a man fawi deuh te i kan zeitindah tuah khawh le timi kha keimah lei zong nih khan ka ruah lengmang te ah khan atu Mirang pa he kan Mirang ti tikah anih minak si kan i ṭuainak hi tu hi kum 15 hrawng sang i kum 15 hrawng sang i amah sinin hin thil zong tampi ka cawnmi zong um cun thil mam tuk kan herhmi a baumi si zong ah khin zeitindah si le mu i consultation ka ti le cu te kha pawl ta hna kha nan biakinn caah nan herhnak cio zong ah khan LED wall tiang in khin kha pawl vialte kha mah multi Shepherd Multimedia timi ah khan cah khawh zong a si i installation zong kha kan tuah dih timi kha mah kha vun chim ka duh chih. A ṭha tuk hringhran. Pa Biak na tuahmi a tlawm te bak lo, a tampi bak si. Lai miphun lakah kan chim cang bantukin atu bantuk thiamnak tampi na rak ngeih khawhmi hi Pathian zong nih thluachuahnak an pek timi hi ka zumh caah kaa lawm. Cu lawng si loin Lai miphun ca zongah santlaih ṭhathnemnak zong khi tampi nangmah thawngin kan hmu lai timi hi ruahnak ka ngei. A hleice in EFBC Khrihfabu kan Khrihfabu zong nih hin tampi hlawknak le miaknak nangmah thawngin kan hmuh timi kha ruahnak ka ngei i cucu Pathian nih lam ṭha an hruai i in hmang chin ko seh timi zong kha vun chim nolh chap ka vun duh i cun atu ah kan na chim cang bantukin atu bantuk hin naa thawknak in chat hei ti bantuk ah khin a zei na thiammi vialte lak na thiammi vialte chung khin chat zeizat hrawnghrang khi dah Mirang chat si zongah Lai chat si zongah chat zeizat hrawng khi dah na kan tuahpiak khawh cang timi te kha ta na kan chim kho hnga maw? Se siang ka dih hnu ka ti la cu te siang ka dih hnu hin cun tam deuh khi cu ka dih hlan ah khan cun kanmah le biakinn cio lawng kha kan hei cawlcangh le kan tuah kha si tikah khan mu ti theihhngalh deuh nih khan cu okay mah he na rak kan bawm kho hnga ma ti bantuk kha cu va um ko eh sanain siang vun dih hnu taktak i ka cawlcangh taktak hnu khan cun tu he Dallas ah hin cun bu tampi zong cu ka kal rih lo sanain Laimi Khrihfabu ah khan cun tu Dallas Chin Baptist Church ti bantuk le cun atu TCBC cun Full Gospel Kawl pumhnak te mah pawl cun hika EFBC cun San Antonio lei ti bantuk kha tu tiang he ka kalmi cu a si. A karlak khin cun ti an herhnak tete i ti tuk va tuah ding tete khi cu ka hei kal um pah ko. Nain khan keimah i a dang i ka rian pakhat i a si ve mi cu tu Garland ah hin Christ Unveiled Church ti si i anmah biakinn ah hin zarhkhat ah hin a chel ah ni thum a chel ah ni hnih kha assistant sound engineering in khan ka khan rian ka ṭuan lio si. I nithum ni zan lei cun zarhpini zingka ti bantuk kha maw anmah Mirang biakinn taktak ti khin cun kan va tuahmi kha a um rih lo sanain ka kha ka rian ṭuannak pakhat si ve. E ka khan cun foinak chim ahcun part time in khan te sound engineering kha an herh te ah khan mah Mirang biakinn ah khan rian ka ṭuan chih. E hmailei atu Multi Shepherd Media zong he khan timhtuahnak nganpi kan ngeihmi kha cu Laimi lawng si loin khan annih kha cu a ngan ciami khan si tikah khan Mirang biakinn zong tampi kha an tuah. Mah tik zongah khan experience zong kha tampi kha hmailei ah khan lak chap ding kha cu kaa tim. Thiam dih ti kha cu um lo i cawn ding lawng te kha si rih tikah khan mu kha vial kha tu tiang i ka tuahmi kha cu a si. Si, kan i lawm taktak. Atu bantukin a kan chimhmi vialte hi aa fiang deuh lomi le a tuah bal lomi nih cun a ruah zeihmanh lo lawng te khi a lo ko lai nain a chung taktak a lut pah vemi nan si si ahcun hika ah hin nan i fian lonak vialte kha amah nih fiang lak ten an tuahpiak khawh hna lai timi te kha pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak ah amah zong nih chim cang bantukin sawng te hna khi church kan kal zongah community kan kalnak ah keimah te hmanh khi a rem deuh lo a aw ka theih cun ka sia a rem lo. Anih chinchin cu a thiam bakmi, thei bakmi si tikah a hearing zong ṭhat bakmi si tikah khan a ngaihnak a theih khawhmi si caah a ṭha lomi ti mawl tuk. Cun song ṭhing na si ve ko nain song na duh ning in na ṭhing khawh lo hei ti bantuk pawl ah khan cun amah he au law a hmaan ning te deuh in le cun a kal ning te hmaan tein an tuahpiak khawh hna lai timi hi zakhat ah zakhat zumhnak ka ngeih caah khan cucu siaherhnak he amah si he cun ton biaruahnak le cun hika hin siaherhnak siarnak thinlung te he a caan tampi lakah caan a kan pek i bia kan vun ruah khawhmi a si. Kan i lawm ngaingai. Cun mah pakhat te hal ka duhmi cu mah hnu pin lei hin tah ka dang chat ah tah atu kum chungah kalnak program dang na ngei maw? Autu hoi na va tam hna sehlaw program a chiat tuk lai maw? Hei ti bantuk kha na kan chim ta kho maw? Se tu tiang hi cu kum dih lei hi cu planning ti kha cu ka suai ciami cu um lo. Nain khan ruahlopi zong in khin Pathian khuakhan kha cu ka hei thei thiam ve lo i te. A herh a tinak poah ah khan a hei kan auh si ah khan cun anmah zong an chambaunak um ah khan cun kal thluahmah ding kha cu keimah lei saduh ka thahmi zong si pinah siang ka kai lai hrim zongah Pathian sinah ka halmi a si tikah khan kanmah hi US chung lawng si loin hin hmailei ahcun ramkip zong ah khan Bawipa nih a rem a ti si ahcun kan Laimi ca lawng si lo Mirang ca zong ah khan ho paoh ca zong ah khan te kal khawh ding kha cu kaa tim peng ko. I Zeitik caan paoh ah khan auh khawh si ko timi kha vun chim ka duh. Ka lawm tuk. Amah nih vun chim dih cang ko bantukin ka vun nolh ṭhan lai. Pakhatnak ah song thiam taktakmi si, song engineering a ṭuanmi si. Nan i ngaichih lai lo. Song lei ah na lung a fian lonak um si cun amah rak chawn te. Cun live stream thlahnak lei zongah Laimi tampi kan hmang ko nain lungkhan in kan hman khawh lo deuh mi tete um mi zong tampi ka hmuh ve. Keimah zong nih cun na thiam deuh lonak, nan i fian deuh lo dak a um a si ahcun amah hi hal khawh a si. Cun media lei zongah a tlamtlin lonak deuh nan ngeih si ahcun amah hi rak chawnh i hal khawh a si. Cun a chimmi vial cu te chung zongah khan thil cah zong nan duh si zongah khan tlawmpal dit khongh tuah deuh te khin an phorh khawhmi hna si i man foi deuh tein nan hmuh khawh lai. Cucaah cun mihi hi a rak ngai i a rak zohtu mi vialte a lak si hrimhrim lo. Rak ngai u law nan chat chungah siseh nan community caah siseh a herhmi vialte kha a chimmi chung khan nan chanbaunak um si cun rak tuah khawh rak i zuam u. Nan i ngaichih lai lo, rak ngai hrimhrim u, hlawknak tampi nan hmu ko lai timi te kha a vun chim ka vun duhmi si i tuan caan ah Pa Biak nih siaherh tein atu bantukin experience a thiammi vialte a kan chimh dih Lai miphun vialte ca le Pathian ram kauhnak caah zeidah santlai lai timi vialte a ruahnak vialte a kan chimh dih tikah hin pasal ṭha a si. Bawipa nih hmang chinchin rih sehlaw hi nak pin lei zong ah hin Lai miphun zong nih hin kan caah a herhmi vialte ca zong ah ṭhathnem santlaihnak a kan phorh lai i miaknak tampi a kan pek lai timi ruahchannak ka ngeih caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pa Biak Bawipa nih thluachuahnak an pe seh, in hmang chinchin seh, na thiamnak zong hmailei ah naa tinhmi zong Bawipa nih thiamnak in pe chinchin seh law cun na tuahmi vialte zongah tlamtlinnak in pe hram ko seh timi kha a vun chim ta ka vun duhmi si. Ka lawm tuk. Biacah herh na sia herhmi um si le vun cah ta law cici vial cu kan live stream seh law te. Se biacah ding ti kha cu atu ah na chim cang bantuk in khan te Khrihfabu tampi nih kan i fian lomi tampi kha a um i keimah zong ka thiam dih tinak kha si rih lo, ka cawnmi ka cawn chap rih peng ding kha a si. Sinain ka theih ciami pinlei ah khan te nanmah cio khi zei ka ti lai nan sound system lei zongah mixer lei training si zongah a phunphun kha one by one i training i pek te hna zong kha mah tiang te hna zong kha a tlamtling dih ko. Tuah khawh dih si. Cucaah cun nan herh a si ahcun te ka Facebook zong ah khan Nelson Biak Music page ah khan nan rak ka leng kho. Cun ka website kha nelsonbiakmusic.com ti si i mah zong ah khan len khawh si. Ka zong ah khan inquiry tampi kha tuah khawh si. Appointment a herhmi tete te mah cu mah cu kan herh ti bantuk kha ka zong ah kha email rak kuat khawh ka si ko timi kha vun chim ka duh i phone number i auh nan duh si ah khan cun 469 867 7264 kha si te lai timi kha vun chim ka duh i tu zong ah hika hin EFBC lei zong an te chambaunak tete zong tampi keimah lei zong a um ko sihmanhsehlaw nanmah zong nih khi a ṭha bik in khan na kan zohkhenhmi cung zong khan kaa lawm tuk timi kha vun chim ka duh i training kan i peknak hna tete zong ah zeipaoh lungsau te zong khan nanmah lei zong nih caan a tlai tuk ti zong kha silon khan zei zei khi zei ka ti lai zan zong ah kan tuah hna zong ah khan te nanmah zong nih thiam duhnak thinlung he khan tlamtling tein khan kan tuah khawhmi hna cung zong khan kaa lawm tuk timi kha hika nanmah le music hruaitu vialte cung zong khan lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei timi kha vun chim ka duh. Si, kanmah zong kan i lawm tuk hringhran. Na kan chimhmi vialte zong zong ah hin a fiang ngaingai tin kan hmuh. Hlawknak tampi zong khi kan i hmuh kan ngei lai timi khi kan ruat. Bawipa nih a kan umpi ko lai i hlawknak tampi kan hmuh hrimhrim lai timi zong ka zumh. Music lei zong siseh, cun song lei zong siseh, media lei zong, live stream lei zong vai kan fiang chinchin cang lai timi kha zumh ngamnak ka ngei. Na kan chimhmi zong kha lungsau tein atu na chim bantukin zanṭim tiang zong kha kan ṭhuat ko i Bawipa tu nih na batnak vialte lamṭha in hruai selaw ngandamnak zong in pe hram ko seh timi kha vun nolh chap ka vun duh i a ngaitu vialte hlawknak tampi nan ngei lai. Voithum tiang ka vun nolh. Hlawknak tampi nan ngei lai. Rak ngai hrimhrim u. Cun ngaih sawsawh lawng si loin zeidah a herh timi kha kan chimmi chung khan vun i zoh u law kanmah Lai miphun zong nih kan herh taktakmi a si timi kha ruahnak ka ngeih caah khan rak ngai hrimhrim u. Hlawknak tampi nan hmu lai. Cun Pa Biak zong hei caan a caan vialte pek in interview zong saupi zeimawzat te a siaherhmi vialte ka siaherhmi vialte chim in saupi lungsau tein a kan tuahpiak a kan chimpiak kan tuah khawh caah a cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pa Biak Bawipa nih thluachuahnak in pe seh, in umpi seh.